Fefe. Awa walo faina mai oe le tua. Fauta. Ole ato oe. Ma e whanauina se tamatane. E te whaingoa ia Yesu. E siri o ia. E ta ua foi o ia. O le alo siri ese. E whai o ia matupu. Ile a ingo ia kopo e whaavavau. O lona maa lo foi. Ke le eiso na ngā. Le a whape whea le mea nei. Awa, o te lei o se tani. E a fia oi whala manga pa ia e runga ia te oe. E wha maru maru i fofo ia te oe le mana o sisi ese. O le mea rea. E ta ua ai le tama. O le tama pa ia. O le alo o sisi ese. Whauta foi. O lo a inga li sapeta. Ua tō foi o ia. Ina ua lo matua. O le tama tane foi ran tama. O le ononga maasina le nei. Elena ta ua e pā. Awa ua le ai lava se mea e le mawhai e le atua. Whauta. Wau nei o le au au nā lea li. Ia whaia ia te au. E pei o lau te talaina. Ua unga o na talanoa le angelu ma Maria. Wa la ustu fo ima Maria ma whatele wawe atu. I le tasi a ai o Yuta. Wa ulu atu le whale o Sakaria ma alofa atu ia Elisabeta. Talofa. Wa mai Elisabeta. Wa maua le tala wa wha amanuia ina o lua. O le ala lea na o sauai. Na o alofa mai ina wa wha ali le angelu ia te au. E ea se mea o te au ngai. Whāro e rei tāmine ko Maria. O tua o whātu. Amuia o e whawhine. Amuia foi oe o rea whāna mai a te oe. Ua hoa mai le leo lofa i o kutarina. O no so e ni tama. I lo mana. Mai o no. E manu ia whawhine tangtonu. Ua whētelai mai ai ia tu. Ia te ia. Ko nei mea, ua tau ai tina. O loa ia te au nei. O vivi I atu lo loto e lea li. Oli foi lo anganga I lea tua lo whaola. Awa ua sila mai o ia I lana au na whawhine. Ko whaama o laloina. E a mata atu nei, ona whaamu ia mai o tupuranga uma. Awa o le ona le mana, ua ia whaia mea siri moa. E pa ia fo I lona sua. Vivi I lo uloto I le ali. Oli lo anganga I le atua lo whaola. Awa ua sila I lana ona whawhine. Ua whaama ua laloina. Vivi I lo uloto I le ali. Oli lo anganga I le atua lo whaola. Awa ua sila I lana ona whawhine. Ua whaama ua laloina.
I oi tina, e manuia le tina e taritonu ma whātua i le atua. E whai e le atua wawenga te tele i lona o langa. Wana nofo fo'i Maria ma Elisabeta i Masina e Petolu. Ona toe fo'i ai lea i lona nu. Ina ua whanau mai Ioane. Wa uma ona whātātitia fuafuanga le atua mo ia. O ina fo'i nai loai e Sakaria. Le moni o le whiaua le angelu. Na awina mai e le atua. Na whātu a matala ai lona ngutu. Ma toe tau talai. Wa whātu muina e le anganga paia. E afu ai lona anganga vivi'i i le atua. Ma ia wha pia mai. Ia vihia na li le atua o Israel. Ina ua asi mai o ia matongi o laina lona nu. Ma ua whātu ina le whaatanga mamana mo i tātou. I le aiga rana a wana o tāvita. Ka pēia la mano ia mai ana a wana paia. Tānu ana mua. Nā te whaaraina mana vea ina i tātou. E mamana fo i lana whea ngai ka paia. O oe fo i ane. Oe perfecta ale silsilese. E te mua atu i ona luma e sa ili i ona lauma. Te whaero atu whaarutanga mono nu. Ma le whaamahalo ino ala tō wangsala. O na ua muti vale le alofa leo tātou atua. O le maala marama uaia au mai. Whaamala marama ina ie o na nofo i pongsa. Ata o le oti. I tai o tātou vai i ala o le manuia. Bibi na una to i le asa nei. I mea uma i a whaia. Yesu ai a vese au angasala. I lana tata whaia. Wa tupu le tama ma ua maalosi no na loto. Wa nofo foi o ia i le vao i tausanga e tele lava. Se ia o i le aso e whaali ai o ia Israel. Ina ua foi Maria i lona nuu. Ua wheiloa i ma Iosefa. Ma whaali ai le mea ua tupu i a te ia. E ui lava i se le fia o Iosefa. Ma talia ngata i lana whaalongo le tala a Maria. Aina ono saifea. Sila i le wheiloa inga Iosefa ma Maria. Na awina mai e le atua le angel. E tau mai a te au le whea. E tō au ma whanau se tamatane. E taua o le tamapaia. E whaingoa i a te ia o Iesu. Whaona le lalolangi. Oko, e te tau i nā mea. Io e. Whai mai le angel. O whaamanuia ina Elisabeta na Sakaria. O le ala lena o walulai. E sa o lava. Ua tō Elisabeta ina walo o matua. O te tali tonu. A wai mawhaia e le atua mea uma. O la ala tola na whai atu le angel. Na o whai le angel. Ele ai sa o tani. La whape wheo na o tō. O te le iloa se tani. Whai mai. E whaamalu mai le anganga paia i o luna. O le mea le ta uai le tama paia. O le alo o le atua. O te popole o no tangata lo o mata mai. Ai ui lea. Tati a ia whapea. Wai tali a ia le ali. Ai sau e whaisi nau malo longa. O lea lava po au whaia se malo longa i Iosefa. Na wha ali ai le angelu i lana miti. Ma wha malama i a te ia. E mea wa tupu.
Josefa. Ia e avea Maria e whai mau wawā. Nai te mana o mia lau sosoani. Awa o nana tō, e tō mai le anganga pa ia. Nā te whanauina se tamatane, e ta ua o ia, o le alo o silsilese. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ia na o mai ai te polo a inga kai Sara au kuso. Ina ia tusia umai le lalolangi. Na whai ale ulua i tusinga i moa. Ina o pule kurenio i suria. Wo atu fo i la tau e tusia taitasi. I lana lava a ai. Walu fo i Josefa i pete le emai le ai o tawita. Ina ia tusia whaatasi ma Maria. Le sa fau tane ia te ia. Walu le malanga ma walangona le vai. Ua fia malolo. Peitai. Wale ai se fale tali malo o avanoa. Wana o le fale o manu. O ina. Na whana wai Yesu le whaola. Le Mesia na valo ia. Ka alofa i le whaola. Le tupu ma le oli. Wale a mana ia lo na soifua mai. O mai uma leo mamoe, o makoi mai sasai, o tupu ma whaipule o malo, mai e uma uailoa le whanau mai o le Mesia, e sa ili le mea na soifu ai le alii ma le whaola. O lato o mai e ifu atu i le tupu o tupu, ma le alii o alii. E ui ina whaatau waa le whale na soifua mai ai le Yesu le Mesia. A o le tūlanga o le loto mawalalo. O le anga malu, o le fi le mu. O le whaailonga o le whaaiaina. Ma le alofa muti vale. O le ala lava lea na ia awina mai ailo na alo pele e tuatasi. Ina ia le whano lava se tasi. E whaatua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Mea o pito aluma, male manuia i le lalolani, o le fina malo alofa i tangata. O mātou wa aia le whetu, o le ala lea o mātou o mai ai, e ifo atu ia te ia. Yes,
matai o te whaanau nau. Mautau mawhai, le pulumura whaatau waa. Maufoina tula uola, o ala wawaia o ele whaaola. Pulumura, ilona I tu tangata, e anga lei ma alofa I mea ono ana I whaia. Ole asa me alofa o Yesu le faola. Ole Kirisimasi, ole asa e feo fo ayai me alofa. E te lanu wa ayai na tele o mo lima te unga o mauta malawa. Ai ta alofa I le faola ma lana soifua mai. I se ala ma walala ma le faato waa. O se te ala ma tato. Ia teu o tato loto. A o tato o lama. Ina ia soifua ai le faola. E lea o na mata mo fia o mea e wa aia I mata. A o na mata mo fia o loto maanganga. Fia sila mai iai le atua. O le alofa ma le anga le lei so o se tasi. E pei o na ia mua I alofa mai. O le tui na atu lea o se ne alofa mo so o se tasi. E lea na oe tātou te masani ma aina iai. A o le alofa e o ina atu. Mo I tātou o loo mana o mia. E pei ana pora inga I tātou ina ia tātou waro lo whātu. I e tātou tatua oi. Ia pei o oi lava I atu oi. Ia pei o a o po I atu oi. Ia le aisa tapula a o mea lei. A wae atu o toa mea umai la tātou o li I whaola o Yesu Kirisimasi. O lena whanau mai I le whale o manu. Ai ua whaaya ina ai le lalolangi ana sala ma le meana. Tina, ia toi whanau I lau loto ma lau wangama. Ia toi whanau o wina loto mata. E soi fuai Yesu le whaola. Le melea, e au ai le toi whaafo wina le tātou mafutanga. Ma le tātou whaola I le tatala. Gentle and holy God, we acknowledge to you, to one another, and to ourselves that we are not what you have called us to be. We have stifled our gifts and wasted our time. We have avoided opportunities to offer kindness, but have been quick to take offense. We have pretended that we could make no contribution to peace and justice in our world, and have excused ourselves foolishly from helping the church. Have mercy on us and forgive us our sins. Please help us to live our lives in the manner of thy expectation. We pray in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior.
Amen. Tina Pulega, o mai e masani. O tina ma sama uafi o mai. E sai foi manuia foi de Lupe o Faaevagelia. Ono e Yesu Cristo, e pepe o Faaevagelia. Amen, amen.